ja päeva üks nimi on siis kolletamispäeva kohvijoom. Kuna ettekandele tuleb üks ballaad, mis oli ettekandmisel ka kohvikute päeval, siis on tänane õhtu pühendatud ka neile, kes kohvikute päeval ise kohviku tegemisega ametis olid ja ei jõudnud Kuldkalakese ballaadi esmaesitusele. Täna on maailma teine ettekanne Kuldkalakese ballaadist. Ja nii ütles ta kuningannale. Lapsest saadik olen armastanud meie narri ja tema lõbusaid laulukesi. Aga seekord, mu kuninganna, võta. See siin on kuningliku narri pea. Nii muutus vaikseks loss ja hoov, ei serenaade enam laulda. Juba ammu on surnud ka narr. Tema üle juba ammu ei naerda. Nüüd helise mu kelluke, kitarr, sa saada narri laulu. Aga mina laulsin teile vaid laulukese kuninganna suudlusest. Звени, gitara, ma ei zveni. Ei. Juba läksin mättasse, no ma ei ole laulu inimene. Aga ma tahan selle teile laulda, sest ega ta kuskil kunagi seda rohkem ei kuule lihtsalt. Zveni, gitara, ma ei zveni. Tahad eestikeelseid sõnu ette? Tahan küll. No 3 päeva seda laulnud ja ei, see ei aita üks aastka venekeelne tekst. Noh, ei ole, mul peas ainult venekeelne. Nüüd raiuga mu pea maha. No, nüüd on etendus läbi. Laulava 2 korda gitaarat, mitte midagi ei juhtu. Nii blanko pole mu pea veel elus olnud. See on rambi palavik. Kui kogu aeg on meeles, siis ma teadsin lava peal meelest ära. Mis sõna sa tahad venekeelest teada? Ei ole, ei saa aidata ka, see on vaba tõlge. Vaba tõlge, ära siis tõlgi vaba. Igaüks vaatab nüüd oma leheki laulu. Sõna, Dostlovne ei oleks pidanud, Dostlovne perevad. Teeme sohkri. Tõlgi uuesti. Tule algus meelt. Мой звени, гитара пой, шута напевы, а я вам песню пропою, как шут влюбился в королеву. А я вам песню пропою, как шут влюбился в королеву. В одном дворце у короля и у прекрасной королевы придворный шут красавцем был. Король любил его напевы, придворный шут красавцем был. Король любил его напевы. Анагроль. Раз королева говорит, исполни, шут, мне серенаду, коль тронет сердце ты мое, дам поцелуй тебе в награду. Коль тронет сердце ты мое, дам поцелуй тебе в награду. И ночь пришла, и зазвелись к любви тревожные напевы. И ночь пришла, и шут узнал, как нежны ласки королевы. Наутро в спальню с палачом
Король вошел в коварном гневе, он что-то спрятал под плащом, и говорил он королеве, он что-то спрятал под плащом, и говорил он королеве. Шута я с детства полюбил, и полюбил его напевы. Так вот возьми вот голова, шута любимца королева. Так вот возьми вот голова, шута любимца королева. И стало тихо во дворце, и серенады уж не вьются. Давно уж нет шута в живых, над ним уж больше не смеются. Давно уж нет шута в живых, над ним уж больше не смеются. Звени, звени, та-да-да, мой звени, гитара, той на шута напевы, а я вам песню пропела. Пол поцелуя королевы, а я вам песню пропела, как шут влюбился в королеву. Selle peale ei ole ikka lauljaid. Selle kohta tegelikult teatris öeldakse, et etendus algas kandva pausiga. Ja küll kandis kaua. Ja teist korda kandis veel. Aga meil on vene keeles veel üht-teist, sellepärast, et on väga haruldane võimalus esitleda sellist tõlkeraamatut David Samoilovi Pärnu teejuht ja luuletusi ja siin on ka Ave tõlkeluulet, tema enda luuletusi, mis ta ise on tõlkinud ja nii palju kui minu kasin vene keel lubab, ma proovin selle ette lugeda ühe siis. Üks nukrameelne värsirida on sättinud end paberile. Su näol end pisarate rida kui igavik, ikooni ime. Ja ma ei suuda kirja panna, mis toimub minuga mu sees. Kord taevavägi jõudu annab, kord maha jätab helde meel. Ave Alavainu 1977. See on vabandage, see küll Ave Alavainu 77 ei ole. Siia on alla kirjuta. Aasta 77. Ja aga see on David Samoilovi luuletus ka. Ma räägin, Ave Alavainu on tõlkinud 77 aasta. Mida märgib aasta 77 siin all? See tähendab autori loomise aasta. Nii. Ma tõlgin mõtteid enda, teiste omi. Neist iga kellelegi pühendan. Ka neid, mis keegi juba pühendanud oli, ma oma mõtetega sala ühendan. Neid teiste mõtteid loen, et saaksid omaks. Nii kaua, et mul raugeb lugemise jaks. Siis, andke andeks, loobun mõnest komast, teen mõtte paremaks või halvemaks. Ei ole kerge olla looja nahas, sest looja nahk on imehukke, kuid ometi teid üle kanda tahan ka pisku sellest, mis on naha sees. Sume ta sisse aplausiga. Selle ballaadiga või selle vene ballaadiga ja sellega mul oli üle trenn, ilmselge üle trenn. Aga nüüd juba läheb lihtsamaks. Ma ei tea, paljud seda eellugu teavad. Puškini muinasjutt Kalamäeliste kalakesest on Puškinil üks suur poeem või ballaad.
Ja see, mis me teame, et kuldkalake teevad 3 soovi, see on pärit anekdootidest. Puškinil oli 5 või 6 soovi koguni. Ja nüüd selle koha pealt, kus Puškini kuldkalake on täitnud juba 3 soovi. Seda teate, et kuldkalake teevad soovi, jah? Esimese asjana tahtis ta uut küna. See ahne naine. Vaat Kreutzwaldil, meie Kreutzwaldil on see vägev vähk ja täitmata naine. Sama teemaline. See on igal rahval on see kuldkala muinasjutt olemas. Teisena tahtis ta uut taret, selle ta ka sai. Siis ta tahtis saada, nagu Kalju Kangur on tõlkinud, auväärt aadlikuks. Tegelikult tahtis ta saada bojarinnaks. Ja siis 4. tahtis ta saada tsaarinnaks, mida jälle eesti keeles meie ei tea, tsaarinnad on Venemaal, meil on kuningannad. Ja siis 5. soov oli, kui ta tahtis saada kõigi maade ja merede valitsejaks. Ja 6. soov oli, et kuldkala ise teda teeniks. Ja siis ta lõpetas seal samas kuldkala vihastas, enam soove rohkem ei saanud täita. Läks koju, vaatas moor istus oma endise onni ees, lõhkine küna jalgade ees ja kõik oli läinud tagasi, sest naine läks lihtsalt ahneks. Ja minu poeem nüüd hakkab, või ballaad hakkab selle koha pealt, kus on täitunud 4. soov ja on siis tsarinna. Ja siis kostabki taadike kuldne kala. Ära muretse, taat, mine koju. Olgu, saagu su eidest tsarinna. Taat läheb tagasi eide juurde. Mida ta näeb? Sealt tsaarilöss seisab. Suures saalis ta näeb oma eite. Istub seal troonil ja ongi tsarinna. Ja minu kuldkalakese versioon algab sealt, kus ma lähen Puškinist täitsa totaalselt lahku. Ja kuninganna on jäänud juba õudselt kauaks sinna trooni peale. Ja sellest värkist täitsa tüdinud. Igatsen oma kuningriigile kergemeelset kuningat, sest raskemeelsust on mul endalgi küll. Igatsen pillajat kuningaks, sest kogumatagi koguneb liigset vara. Igatsen laulu, sest ise ei pea viisi. Igatsen nalja, sest naerda ei viitsi. Igatsen tantsu, et tantsiksin siiski. Narri pean kuningaks tõstma. Halvasti keskjattar tundsid sa oma narri. Narr käib nüüd ringi kuningarüüs ja kedagi enam ei narri. Narr on nüüd tõsiselt tähtsust täis. Tal esineb raskemeelsust. Narr naerda ei taha, vaid ringi käib ja uurib kõukonna meelsust. Laul, nali ja tants on keelu all nüüd kogu kuningriigis ja kuninglik paardi on põlu all nüüd kogu kuningriigis. Ja vara ei põrmugi vähene. Tõus on nii kiire, et langus vist läheneb. Nüüd ma siis hommikul ärgates enam ei suitseta voodis. Nüüd ma siis hommikul ärgates enam ei kohvita voodis. Nüüd ma siis hommikul ärgates panen end ise riide, teenijaid pole ja nendega enam ma üldse ei riidle. Üldse elades kuningast narriga ole ma enam kui mina. Tunnen ta kõrval end narrina ja unistan lõhkisest künast.
Kord nooruses, mäletan harduses, on mul üks seesuke olnud. Siis tulid need lossid ja jõukus ja muu, mis ahlusest ikka on tulnud. Ja siis, kui kõik oli olemas, tuli muremust valgus mu pääle ja siis oma pääsemislootused nagu narr panin narri pääle. Kuid narr oma südames kuningas oli nii nagu iga mees. Ta enese teostas ja nõnda vist oleks teinud küll iga mees. Ja minu võim kahanes väikeseks, mis enesest pole ju vähe. Ainult lõhkine küna mu noorusest mul kuidagi meelest ei lähe. Nüüd ma ootan siis haldjat või kedagi, kes oleks mu vastu hea. Sest minagi kunagi enese tagasi teostama pean. Hurraa! Käib riigis mäss ja möll. On rahvas tõusnud üles. See tubli rahvas. Millal küll ta mõistus ärkas üles? Hurraa! Näe, aidad põlevad. Pea sütib laud, siis tall ja esimesed mässajad on juba lossi all. Hurraa! Näe, meie kuningal on seljas narrirüü, on parim hobu temal, talpa kedan püüd. Hurraa! Näe, otsast narrirüü läheb lendu õige pea. Kuid tappa narri kuningat ei olnudki nii hea. Hurraa! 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 Loss põleb küünlana. Hurraa! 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 Mis kuningas saab? Sel päeval, kui madin algas, ma ärkasin üksinda. Mu kuningas laskis jalga, panin suitsu põlema. Siis kõndisin lossi kööki, et keeta üks kange kohv. Mu jumal, kuis rahvas röökis. Mu jumal, kui mõnus on oht. Siis läksin tagasi voodi. On üksindus vahel nii hea. Aknast nägin, kuis narri moodi üks kuningas kaotas pea. Kui loss juba alt poolt põles, aitasin mässajaid. Panin räästasse mõned õled, et saaks puhtaks see paik, kus minu nooruses oli lihtne onn ja küna seal ees. Kui loss oli üleni tuli, seisis üks mees minu ees. Ta võttis mu nii nagu olin öösärgis kätele ja ütles, et viima tuli mind veinik keldrisse. Seal kruusi veini me jõime ja jõime veel kruusi või kaks ja uksed kinni lõime, et meid ei segataks. Ja mees ütles, et on paha, et mu öösärgil nimi on peal, sest uksed murtakse maha ja siis lendab minugi pea. Ma võtsin siis öösärgi ära ja oli ka viimane aeg, sest kelder sai äkki täis kära ja kärast sai korralt naer. Sest kes seda enne on näinud, et ajal, mil lahing keeb, üks mässujuht keldrisse läheb ja naistega nalja teeb. Ja siis peeti kohe ka pulmad, sai öösärgist pulmakleip ja veini keldrist sai kirik ja minust sai täitsa eik. Ja mu ta ise ehitas onni sinna paika, kus oli palee. Ja me pulmakink, lõhkine küna, ilutseb läve ees. Ja mu taat püüdis pulmaööl kala, kuldkala lainetest. Ja mu taat oli küllalt kaval seda varjama minu eest. Ega targemat olnudki teha, sest hästi teab tõeline mees, et naine, kui võimalus anda, kohe vana vea uuesti teeb. Aga ma keppi küll kätte ei saa.
see oli maailma teine ettekanne. jah, jah. jah. Nii, päris hästi. Autori esitus. Üks lõike ikka vahele jälle. Sa pead kolmanda ka ikka tegema.